Salut tout le monde, c'est Monsieur Ronflex. Et oui, on se retrouve pour la troisième partie de cette ouverture. Et ben on va commencer à l'ouvrir gentiment. Allez, on commence. On va choisir les boosters. On va prendre 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Il va nous rester 4 boosters. Est-ce que je les ouvre ici aussi? Non, je te garde. Hop. Je vois combien. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 8, 4, 1, 2, 1, 4, 5, 6. Le 6. Voilà. C'est ça là-dedans. On va ouvrir 6. Allez, on commence. Et voilà, premier booster. Hop. 1, 2, 3, 1. On va s'en avoir de la chance et... il va partir comme ça. Ferglon, Mysticram, Solechi, Sac de nœud, Gratopo, Pifeuille, Guerriègle, Fossile, Armure d'Inoclier, What en reverse et derrière on a Pyrax. Bravo. J'arrive pas à les ouvrir, c'est quoi cette pousseur? Voilà. On est obligé de les démonter complètement. Hop. 3, 1, 2. Voilà. Flinguiste, sans coquille et sans mine au coucher du soleil, en pleine mer. Ferglon, Mysticram, Solechi, des Avides, Persien, Galapa, ils auraient pu faire mieux, mais Pifeuille en reverse et derrière on a Magerana X. C'est la première fois que je la vois. Elle est très belle. Très belle. Je prends de l'animer. Et voilà. On continue. Deuxième blister en plus. Hein. Voilà. Bien quand ça s'ouvre tranquillement. Tac.
1, 2, 3, 1, 2. On continue avec un Tarinor, Granivol, Miaus, Fingoust, sans coquille, recharge spéciale, clic, lien spirituel Stylix, en reverse on a Farfuret, Capaté mignon il dit viens jouer, viens. Et derrière on a Scalp Proie en reverse. En holo. Graphique rare. Pas mal. Double énergie en plus. Démonté totalement. Voilà. Tac. 1, 2, 3, 1, 2. Voilà. Et Lionceau. Nidorina. Nidoral. Otarinor. Un Granivol qui vole. Un Miaus qui est tout étonné. Capidextre. Qui fait son petit coquinou. Un Dinoclier. Un Chimpanfeu. Un Cobaltium. Un Rare Reverse. Et derrière, on a Bastondon. Excusez-moi pour la prononciation. Allez, Farfuret, Lionceau, Tarinor, Wistikram, Miaus, Nidorino, qui est énervé, qui va nous sauter dessus, Anorite, Pokémon fossile, Chimpanfeu. En reverse, on a Bastondon. Et derrière, on a Gardevoir X. La secrète, la petite secrète, la secrète. Petite secrète. Secrète. Doucement. Tac. 3, 1, 2. On va bien voir l'autre secrète.
Si on a encore une. Il y en a encore une. Encore une, ouais. Finigouste. Cap humain. Yanma. Farfuré. C'est bien les boosters. Elionceau. L'énergie. Pofitrol. Et vous tente. Trousselin. En reverse, on a Nidoran mâle. Et derrière, on a Dimoré. Et voilà. Faire la petite récap. Pas des moindres. On a vu un Scalpro. C'est peut-être en shiny, mais je sais pas. Et elle est un double énergie. Ombre et acier. Tac. Voilà. Après on a eu Magana X. Et à la fin on a eu la secrète Gardevoir X. Qui est très belle. Très belle. Et voilà pour cette ouverture. Laissez un pouce bleu, un commentaire ou un commentaire. Abonnez-vous si ce n'est pas encore fait. Partagez la vidéo, ceux qui veulent la partager. Et on se retrouve pour une prochaine ouverture. Moi, je reste là. Je rends l'antenne à vous, les studios. Ciao, ciao.